kwĩsĩla page yitũ ya Facebook ya Athiani FM. Shabiki witũ wa Kyalo wa Maseki, ambĩte ngalĩko sya Maseki tũkwatanie nesa. Kasea we wĩka ata kana wĩ wa boda? Kate Katrina akambĩa atĩ vamwe akaniwish happy birthday. Asante sana. Peter Matonga akambĩa, "Good morning, Mercy, morning to you." Ndita happy birthday na kaza keki na tũtilile. Vaa nĩona vai ũndũ ũngĩ twĩkwatĩ. Yu nũndũ vaa mũniwishĩte happy birthday. Nakwa nĩndomana vala mwene na ũtumbũlĩla wĩa. Ani Kioko akambĩa, "Happy birthday, Mercy witũ." John Te akambĩa, "Happy birthday." Good morning, darling. Festus Mulu ambĩte happy birthday kũu ngalĩko sya Mukuru, Nairobi. Sis Ndonda akambĩa happy birthday. Esther Kanini, happy birthday. Kujia Mzinga. Isiwona ilitwa kwa maũndũ wa mũndũ. Catherine Kasiuki ambĩte happy birthday Kamwetangi. John Chalo akambĩa twĩ vamwe. MC Juni Sado akasya happy birthday wa kwitũ Mwendo Mũthengi wa Tũlandũli we atĩ happy birthday. How old are you? Nĩw'aa kama iweta myaka lakini nyeko navicha 34. Nĩendee na ũkũa, by the way, lakini voya ngũombola, na ndyambĩa nĩnĩ nasya ve mamutha amwe ngwĩtĩkĩla mo makũe, lakini ve angĩ ngwenda maikakũe. Nĩwĩsĩ ĩla myaka yendee na ũsonga, wĩthĩa yu wambĩĩa kuma maũtanunĩ amwe, nũndũ wa kwĩtha syana no siendee na ũsyawa, andũ no maendee na kwĩana, ala twenda ũtia maũtanu kwoou. Yu mũndũ mwana atengwe yombĩie na 42, ũsu yale kwĩthĩa aritaĩte kuma maũndũnĩ amwe. Yu nakwa vaa nĩ 34 bado no nĩendee na ũritaya, by the way, maũndũnĩ o amwe. Lakini kama mũthama ala ngwenda makũa, na ala angĩ ndiĩtĩkĩla, ona ngekwata makũe. Ve ala ngwĩtĩkĩla makũe, na ala angĩ ndiĩtĩkĩla mamutha asu makũa. Oyu mbithukĩĩsye, oyu nzyaĩsye, nĩ mutha ĩva yaku ũtetĩkĩla yĩkũe? Nĩ mutha ĩva yaku ĩla ũtesa kwĩtĩkĩla? Inye takwa ta akili yakwa ndiĩtĩkĩla ĩlekyona vanini. Moko makwa ndiĩtĩkĩla malekyona vanini. Maũa makwa mandethasya mũno, ndiĩtĩkĩla maleela ona vanini. Kwoou no mamutha ala makwa ndetĩkĩla makũe. Yu we naku mbĩloele, we yu mbĩthukĩĩsye, nĩ mutha yĩva yaku, mwĩthukĩĩsye ũtetĩkĩla yĩkũe?